Хьаман куц дувцаш хилча, бувц мотт, истори, культура, духар. Иштта царна нийса моттиг дӀалоацаш да шу. ХӀара къамий санна, гӀалгӀай да белгала къаман шу. Из кийчдар, Ӏооттадар, цу тӀа вагӀар, гӀулакх дар. Из деррига шоайла дувзаденна да, цаӀ шоллагӀчул къаста йиш йоацаш. Цо кхоачашду къаман шу яхача кхетама чудоагӀаш мел дар. Цу хӀара оагӀон ший-ший бехкаш да лораде дезаш. Хана воккха а, зӀамига вар а аьнна, гӀалгӀай шу яхилга фуд кхетадеш хила веза хӀаравар. Цу гӀулакхо лу цунна лоархӀамеча доакъошта юкъе керттера моттиг. Тхьовра Ӏуйра денз гӀалгӀай шу тӀабувхаш бола гӀирс белгала хьаьший лархӀар лакхача лерхӀаме хиннад. Юххьанца аз дӀадолалуча хана, со зӀамига волча хана дагадоагӀа сона, тха боккхагӀчар хьадувцаш, дас хьадувцаш. Цу хана Ӏаяха наьха таронаш яцар, цхьа иштта доккха ценош, йоккха паргӀатонаш яцар, дезал дукха хулар фусамашка. ХӀаьта хӀара коа, хӀара гӀишлонча хьаьша цӀа яхаш белгалдаьккха цхьа цӀа дар. Со дӀачу мел вахача метте-м хиннад из гӀалгӀай мехка. ТӀаккха цунца дувзаденна дар, кӀезига аргдаьнна хӀама хилча, дий хьона, фусам-нанас хьаьша цӀа воагӀе, ер кӀезига, дий хьона, лорадергда вай аьле, дӀаоттадора, цу дийнахьа ца хилча, шоллагӀча дийнахьа дезала дӀалора. Цо хьахайт, из хьаьша цӀа яхар, цун бехк, цун лерхӀам мел лакха лелабаьб вай даьша. ХӀанз тахан вайга хьакхаьчад из, Даьла къахетамца. ТӀаккха тӀабувхаш бола гӀирс а, из цу Ӏооттабеш бола кхача, гӀулакх деш, ура латташ болаш бола кегий нах, цар оамал, из цар Ӏооттадар, дӀаволавала мишта веза, мичахьара дӀаволавала веза, чакхбоалача хана из болх, из тӀера дӀа мишта эца деза. Масса долаш дола хӀама зӀамига волча хана денз дӀахьалха доаккхаш, дӀахьеха-хьехаш, дӀабӀаргадайташ, царга из хӀама хьадайташ, боккхагӀбараш тӀахьожаш, таханара денз хьакхаьчад вай къаман юкъе. ЦӀагӀа бераш хилча, хьаьша вагӀача шу тӀа кхача ловш хул уж. ЦӀагӀа мел барий терко йола моттиг царна а еза. ХӀаьта дас е нанас дукхагӀча хана уж къаьсташ цӀагӀа дӀадуг. Хьаьший бехкача цӀен-нана мишта хила еза дувцаш я гӀалгӀай цӀихезача поэта Бириханаькъан Жабраила «ЦӀен-наьнага» яха стих. Хьаьша веча пхьид мо сувсаш, бӀаргаш Ӏа ма къерзаде, даьсса хабар цунна дувцаш, меца кер ма Ӏехабе. КӀеджйоахача чайника тӀа хий тӀадувтташ ма гоаве, маькха чӀегалг истола тӀа Ӏалой, дезац бежан де. Хьаьша вагӀаш берех лета, ирча оамал Ӏа йицъе, чӀегалг еткъа яккха елле, пӀелгех цӀий ма даккхалахь, кӀоарга пхьегӀа яйча санна, тӀехьагӀа ма лехалахь. Шу тӀа багӀача хьаьшашцара лоархӀам массайолча оагӀорахьара белгалбаьб цу тӀа. Къаьстта берашцара гӀулакх. Царна хозадар гойта деза, дӀаэцаргдолаш, леладергдолаш, дӀахо дӀахьоргдолаш, царна накъадергдолаш. Бехке хьаьший боагӀаш хилча, хьаькъал долаш болча наха, дезал дукха ма хулий гӀалгӀай цӀагӀа фусамашка, ший бараш хул, дезалий хул. ТӀаккха зӀамига бераш кӀезига, дий хьона, хьаьший хьабахкале хӀама бузабий. Дехьа моттиг яле, дехьа цӀенош кӀезига, уж ловза болаш дӀачубуг. Хьаьший бӀарг кӀалхарбоацаш. Сона дайна сурташ, фусам-нана, зӀамига бер, дий хьона, хьамаргдаьле, хьаьший хьакхобалаш, дӀадухьал йодаш, моаршал хоатташ. Из хозача гӀулакха дац. Нагахьа санна хьабоагӀаш бола нах, цхьацца бехктокхаме шоай хьабоагӀача хана уйла, нигат йолаш, кхоачам болаш, боацаш ма хулий саг, хьавоагӀача хана цхьа нигат даь вале, хьачубаьхка шоай сагӀа кхийтта аргӀах, цу цӀагӀа, дий хьона, воккха саг, йоккха саг, могаш боацаш метта цхьаннахьа бале, иштта йистхургвар со, аьле, дӀачувахе, цу боккхача наьха хьашт кхоачашде, царга хоза къамаьл де, моаршал хаьтте царга, кара кхайде, хӀара вола тӀаккха, мичаб вай, зӀамига баргаш мичаб аьле, дий хьона, цар шоай гӀулакх хьаду. Сий долаш да шин оагӀорахьа иштта хилча. А бераш-м цар сакхетам бац, уж-м Ӏа дӀачубига, укхаза далаш ара ма довлаш аьлча, цхьа аьрдагӀа бараш, дий хьона, дехьара-сехьара ара иккхе, удаш хьачувай, истола тӀа дӀакхайде хӀама хьаийце, из-м хьаькъал долча наха кхетаду. Из-м берий хӀама да, валлахӀи, хӀама дац. Из мо да хӀама, из вай кхетаду, ха хов, цу тайпара хӀамаш хул а хул. Из дийна болаш хилча дика ба уж-м. Дукха хоза вайна шу иштта оттаде деза, иштта хила деза оалаш. Цох лаьца дуккха Ӏилман белхаш а, цхьацца произведенеш а я. Бакъда хьахазаре, бӀаргагоре башха да. Саг кхетамча дӀа а ца довш, дӀачӀоагӀлу бӀаргадайнар. Кулгаш шаьрдаьр дицлургдац цӀаккха а. Эрсаша оалаш цхьа хӀама да: «Теория без практики мертва», аьле. Дукха дӀатувца йиш я. ХӀаьта эрсаша цӀаькха оал-кх: «Лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать», аьле. ГӀалгӀай цу тайпара дукха кицаш да. Из хьа цӀен юкъе, хьа фусаме, уж хьа дезал бале, уж сакхетар болх, Ӏа дӀадувцаш дола хӀама цар дӀаэцача хана, из царна дӀахьалхадоахаш, дӀаӀомаде декхар ва да-нана, боккхагӀа цӀагӀа вежарий-йижарий бале. ТӀаккха цу цӀагӀа, дий хьона, хьаьша да чулатташ цӀа дале, дий хьона, царна из бӀаргагургда дӀадувцарал совгӀа. ТӀаккха кӀезига уж хьабоаккхалча, дий хьона, цу истола де дезаш дола, цу шун де дезаш дола гӀулакх цар шоай кулг дӀашаьрдергда, мичахьа фу отта еза, хьанагара хьаволавала веза. ДӀа кӀезига уж багӀаш бола нах дӀагайча, дий хьона, оаркхо хьацӀенде дезалга, цу тӀех камеле дӀаяккха езалга, е из оаркхо хувца дезалга цӀенчунца, дулх дохьаде дезе, дохьадаь дулх хьатӀа дезалга, бӀайха бер, дил хьатӀа Ӏоотта дезалга. Хьанагара дӀаволавенна из лерхӀам хьанага хьалха дӀахьокха беза. Из цу дегӀа масалца деш дӀаӀомаде деза, уж нах цу дӀатӀаоттабаь, дӀашаьрбалийта беза, дӀаволалуча хана-м хьай цӀен нахаца дӀаволавалийта, наьха нах, бехкача наха юкъе из хьакхашта баха йиш яц уж. Хьай цӀен, хьай гаргалча нахаца дӀашаьрбалийта, дӀаӀомабалийта, тӀаккха майра да, дог тийша дӀаоттабе йиш йолаш ба уж, из болх дӀабахьийта. Цхьа бехке нах боагӀаш хилча, вайцига дукха моттигаш хул да, зоахалол боагӀа, дийша боккха Ӏаламнах боагӀа. Уж кегий нах сакхеташ бале, из болх бовзаш бале, цу моча метте боккхагӀа болаш ба. 30 даьнна тӀехьабаьнна, 40, 50 даьнна, 60 даьннараш дӀа а этта, цу метте доал де деза, хьажа беза, хӀама Ӏооттае еза, тӀахьожам, Ӏунал де дезараш боккхагӀа бараш ба. Из фусам-даьна тӀаулаш да, фусам-даьна бехктокхам ба из. ТӀаккха дера да. Дукха бехкаш хулаш моттиг я шу оттар. ГӀулакх деш волчо лорае еза аргӀа. Ӏооттадеш дола даар кертерчунгара доладе деза. Эггара хьалха хьаьшашта хьалхашка дахь, маькхи тухи. ДӀахо ший аргӀагӀа оттаду. Из оалаш санна атта хетац кхоачашдеш, ца ховш хилча. Иштта истола тӀа гӀулакх деш бола нах шоай лоӀама бита мегаргбац, хӀана аьлча цхьацца хӀама дицдала тарлу. НийсагӀа да царна дӀахьехаш, фусамера цига хьажа хьакъ вола саг тӀахьожаш латтар. Ӏооттар, эггара хьалха маькхи тухи Ӏооттар, корта болаш нийсагӀа дар да. ТӀаккха шийла хӀама кӀезига ма хулий, да, салат йий, кхыйола хӀама йий ма хулий, из оттар да. ЙӀайха яь хӀама, дулх, дулхаца ювзанна долаш дола хӀама, дилла яле, кортолагӀа баь берах бале, из тӀехьа хьаоттаде деза, дӀайха доллашехь. Цул совгӀа да дукха вайцига моттигаш я-кх йодаш йоагӀаш, хьоалчагӀаш деш. Масала, таро я, шортта рузкъа дехка-дехка, дукха кхоачам хьаӀалашбаь, вӀаштӀехьабаьккхаб. Дукха хьаьший хьабаьхкаб, дола хӀама хоза да, гӀишло хоза я, сискал дукха кийчъяь я. ТӀаккха из гӀулакх де ца харах, хьанна хьалха фу оттае еза ца харах, из моттиг ийрча йоаллаш моттигаш я. Хьал доккха хӀама дац из. Цу гӀулакх деш болча наха шоай ханнахьа дӀа ца Ӏехара, из царна дӀа шаьра ца даккхара, из мел кийчдаь долаш дола, дукха рузкъа дехка, дукха нах вӀашагӀтеха долаш дола хӀама цхьа кӀезига Ӏоткъам болаш хул из наха. Хьаькъале болаш, хьа цӀен цу балхах дог лазаш нах гонахьа хилар доккха ираз да, доккха беркат да. ХӀанз тха коашка, тха да воацаш дукха ха яц, цӀагӀа эггара воккхагӀа ва со. Оаха цу моча метте нах вӀашагӀкхеташ, цхьа ди хьалха из моттиг белгалъяьккхай. Мала мичахьа латтаргва, хьан фу дергда, тӀахьожаш мала хургва, хьаьший коа хьаьша болх беш, Ӏоховш беш мала хургва, массанахьа дӀа-хьа дийкъа-дийкъа из хӀама ду оаха. Даьла къахетамца цхьан залаца хоза хьаденад, Дала толха ма долда из. Вай дай массахана цхьа хӀаман боккха теркам тӀа а бохийташ, эздий, из хӀама Ӏурденца хьадоагӀаш хӀама лоацца йиш яле цхьа хӀама дувцац аз, моцагӀа дий хьона вай лоам, вай дай бахача хана, кхыча паччахьалкхен вайцига укхаза Ӏилманхой Ӏоухаш, укх Къулбаседа Кавказе дахаш дола къамаш, цар оамал, цар дин тохка-тохкаш дӀаязъеш, уж цивилизованни странашкара хьабаьхка нах хиннаб уж, цар хьаькъалах. Тохкамхой. Да, Ӏилманхой, тохкамхой. ТӀаккха царна шоаш геттара тӀехьа даьнна паччахьалкхенара дукха лакха хьаькъал долаш, дукха говзаллаш йолаш болаш, укхаза вайцига дий хьона, эрсаша аьлча, аборигенаш болаш дий хьона, кӀезига акхо, иштта бирсанах болча ӀобоагӀаш, уллув нигат долаш ма хиннабий уж. ТӀаккха иштта цхьан фусаме сайран нийсбелча, цхьан гӀала чу вай лоаме, тӀаийца, из дӀахо бийсанна дӀаваха аьттув хиннабац, баьде ма хиннай, хӀанз мо ара лампаш хиннаяц тӀаккха. Цар говраш хьаийца, новраш тӀера Ӏояьха, дӀачуйига, хий оттаяь, царна, дий хьона, яа хӀама йила, каьм била, зума зуй цар из, ераш дӀачубига, кулгаш дилта, дикагӀа йолча метте Ӏоховшабаь. Эггара хьалха хий дезе, хий хӀама ялта, тӀаккха, дий хьона, яа хӀама хьачукхахьа кегий нах болабелча, яа хӀама яалехь кулгаш дилтад, хий дезий шоана аьнна, шовда дар хоза хий малтад, наькъа воагӀаш вола саг хьогвале ма хулий. ТӀаккха кӀезига хаттар дӀа-хьа дича, дий хьона, яа хӀама хьакийчъяь, яа хӀама хьачукхахьа болабеннаб. ГӀулакх деш латташ бола кегий нах из тайнаш мо, дий хьона, мичахьара фу де деза, хӀама фу Ӏочуйила еза. Къамаьл деш хиннадац цар, шоай кулгаца шоай болх хьабеш хиннаб. ДӀаяккха езар дӀаяккха. ТӀаккха цар воккхагӀа волчо хаьттар йоахар: е кегий нах малагӀча паччахьалкхе, Англи, Франци, Австри, мичахьа дешийтад оаш гӀанд, мичара Ӏомадайтад оаш гӀанд е гӀулакх, аьннад. Укх лоамера арабаьнна бац уж, кхычахьа кхы хӀама бӀаргадайна бац уж, аьннад хӀусамдас. ТӀаккха хьал иштта хьаькъал долаш вола саг цу балха кхеташ хиннав. ЧӀоагӀа хоза тӀехьа яздаьд цар. Вай къаман оамалаш чӀоагӀа хоза язъяьй цар тӀехьа. Сага эздел шу тӀа дайзад оалаш хиннад хьалха. Ца доагӀаш къамаьл дувцаш, е даа хӀама хьаэцаш, дуаш, боарам лора ца бар. Из кхы дукха да теркалде дезаш. Саг наха юкъе нийсвелча, из царна нийсхургволаш, эздела а гӀулакха а, хьаькъал долча наха дагадехад уж кицаш. Цох дукха пайда а баьннаб. Тха дас оалар, хьоашалгӀа шо долхача хана, цхьа бехке моттиге долхача хана, кӀезига шоай цӀагӀа хӀама кхаьле волаш, геттара мезатале ма волаш. Шу тӀа вагӀаш вола саг йистхиларах а, шу лорадарах а эздий хила веза масса йолча оагӀорахьа. Пурам доацаш, цу истола да ва, тхьамада ва. Цун пурам доацаш, дий хьона, къамаьл де бокъо яц. Ше деш дола къамаьл лоаца де деза цунна, чулоацам кӀоарга болаш де деза цунна, йистхиларах цхьа чӀоагӀа цӀогӀа ца хьекхаш хила деза цунна. Яа хӀама яа хьаийца, пурам денна, бисмилла дийша, из шу дӀадохадаь, дӀадоладаьчул тӀехьагӀа, ший юхе бехке боккхагӀа нах багӀе, цу истола тӀа латташ дола хозагӀа дола хӀама, Даьла духьа нигат даь, ше бисмилла аьнна, царна дӀачутилла хьажа веза из. Шийна дӀа дехьа оагӀорахьа латташ дар хоза хийттале, цигахьа дӀа а хайда, из хьаийца, шийна хьачудалар ийрча болх ба. ХӀана аьлча хьайна из шу хьайна хьачукхийдар хьадала деза. Из хозагӀа дар гаьнагӀа латташ, чам болашагӀа дале, маьже хозагӀа яле, е цун лакха лоархӀаш яле, тхьамада дӀатӀакхоачаш йоле, цунна йила еза, е хьа магӀа вагӀаш волча сага йила еза. Кицаш хьадар-кх, Мадина. Уж эрсаша оал ограничитель. Цхьа доазув оттадеш хӀама да из хьаькъал долаш волча сага. Тхьовра хьалха лакха аьлар-кх вай, вай дӀахьокхаш дола масал дий, дегӀа масал. Из мо хӀама да из, из масал да. Из цо яхаш дола хӀама хьо лорадеш вале, иштта дагадеха, арахьа дагадеха хӀамаш дац уж. КӀоарга чулоацам болаш дола хӀамаш да уж. Дера да, дера да. Из цун уйла а яь, цо фу йоах ха а хайна, цо яхар хьо деш вале, гӀалат долаш дац хьогара. ТӀаккха цу наьха фусаме дӀачувалар, Ӏохар, хьагӀаттар, аравалар, эза а эза, хьаькъале долаш, хозача гӀулакхаца долаш хила деза. Из бакъдар аьлча, вайна леладе вӀалла хала хиннадац вайна, хӀана аьлча из дагадоха дезача, из дӀаяздаь, хьа Ӏомаде дезаш хиннадац вай, вӀашкара дагадеха. Хоза кийчдаь, къаьга, эггара лакхагӀа долаш дола лагӀа тӀауллаш, укх лаьтта букъа тӀа мел дагӀаш дола къамаш Ӏа хьаийцача, вай дикагӀа да яхац аз. ТӀехьа хиннадац аьнна долаш дола хӀама вай даьша вайга хьаденнад. МоллагӀа вахарца дувзаденна долаш дола хӀама хьаэций. Вахар, балхаца дале, саг йоалаярца дале, яхийтарца дале, хьаьша тӀаэцарца дале, моллагӀа долаш дола хӀама къоага даь, лакхача боарама эзза хоза Ӏодиллад. ТӀаккха из хьаӀомадеш, из хьалкхувш латташ йолча тӀехьенна дӀа а хьехаш, цар безам цу тӀа гӀоргболаш. Цхьан низагӀа Ӏа дӀатӀахьош долаш дола хӀама хала хул, духьале оттаю цунна. Из хьо дӀаӀомаде воаллача сага духьале оттаю хьона цо. Оаха хӀанз кегийча нахаца, вай дешархошца болх беш, дика новкъост ва Бадиев Салман яхаш, вай хьежархошта вовзаш ва, гӀалгӀай мотт безаш, кӀоарга цунна тохкам беш, дешаш къаьна дистан лохаш, таржам деш воалл из, Даьла раьза хилва цунна. Оаха болх беш цхьа моттиг я, мехкдоаг ду яхаш йола колледж я-кх из, Северо-Кавказский топливно-энергетический колледж яхаш. Цу чу дӀадоладаьд из, дӀадахача шера, «Ланхой» аьнна цӀи а тилла, цхьа ловзараш да уж, игра, да, дика кхетаболаш яхаш. Цу чу, дий хьона, масса болаш бола болх гӀалгӀай меттаца бувзабаьннаб. Цу чу мел йолаш йола область, дакъа, гӀалгӀай меттала аьлча, гӀалгӀай цӀераш йолаш я, цо Ӏатарж мел таржаш дола хӀама гӀалгӀай меттаца мара дац. Цу юкъе я, дий хьона, шу кхача кийчбар а, хьатӀайоалаш йолча лаьтта букъа тӀа хьатӀайоалаш йолча хӀамай цӀераш а, оалхазарий цӀераш а, бесаш а, моллагӀа дунен чу долаш дола, цӀагӀара гӀишлонца ювзаенна йолаш йола хӀамаш, хьайбий цӀераш, цу хьайбий цӀераш, цу хьайбашта эшаш йолаш йола оттахалаш. Къаьнара гӀалгӀай дешаш да уж, тӀаккха чӀоагӀа хоза къахьегаш, хоза кегий нах болх беш боахк цига. Укх шера шозлагӀа яьй оаха из. ТӀаккха хӀанз масса йола вай дийша кегий нах мел багӀача метте из укх шера дӀаюкъедаккха чам болаш да тхо. Дала аьннадале, вай Министерство образованияца болх хьа а баь, цар пуримца дӀаюкъеяьккха, из болх дӀашерабе лаьрхӀа да тхо. Цунах цхьа пайда баргба аьнна хет. Ший стихотворени тӀа Хьаьшалнаькъан Ӏаьлас язду: наха хӀама дуача метте ше нийсвелча шийна дайнар а, хийтар а. Цхьа саг вагӀа дӀа, ше цхьаь. ГӀалгӀа хила веза из? Вац. ГӀалгӀа цӀаккха ховргвац шу тӀа ше цхьаь. Хиннадац гӀалгӀай фусаме е арабаьлча а ше цхьаь хӀама дуаш. Наькъа водаш хилча а шийна уллув саг хьаэцаш хиннав. ГӀулакх деш вола саг къаьстта хоржаш хиннав шу тӀа. Ховш вар, бехк лорабеш вар, фусам-даьй а хьаьший а лоархӀам лакхбергбар. ЗӀамига вале а, воккха вале а, декхар долаш санна, из кхоачашдеш хиннад шийна тӀадиллачо. Тхьовра хьалхагӀа, вай дай хьалхагӀа лоам бахача хана, иштта укх шаьрашка ӀокӀалбаьннача хана, цу хана чӀоагӀа лерхӀаме хӀама хиннад из. Тха да со зӀамига волча хана, цӀагӀа да цхьа арк даьккха хӀама дича, цӀаккха ше цхьаь Ӏохай хӀама яцар. Цу хана хӀанз мо лакха карташ яцар. Ха дийца зараш дар, карташ йоацаш яр. Из дӀаара а ваьле, дий хьона, моллагӀа хьалха Ӏа тӀехьа воаллаш ва, тайпан саг вале, иштта лоалахьа бахаш кхыча тайпан саг вале, хьанехк хьавалел, цхьан чай ма дар вай аьле, кхы дуаш долча хӀаман белгалдаккхацар фуд. Хьавалел чай ма дар вай аьле, хьачувоалавий, цар хӀама юар. Каст-каста дора цар, тӀаккха тхона лоалахьа бахаш даь-веший сесаг. Цун кора дар, дий хьона, Овшанаькъан яр из ше, Хьайбат яхаш. Цо кора дӀа а дийла, наькъа тӀа арадоалар из. Хьанехк моллагӀа тӀехьа вагӀа, хьавел укхаза, иштта хьалдетте, хоза сайсий чӀаьпилгаш хулар цун, цо хьаде йоаккхаш саго. Валлахьи, цу наькъа тӀара саг хьачувоале, Ӏохоаве из, и кхалсаг яле, ший ханара йоккха саг яле, масса. Цунга хӀама ма юийтар цо. Иштта бар нах, сий долаш а хоза хӀама дар из. ХӀанз укх тӀехьарча хана, ханаш, оамалаш наьха хувцаеннай, нах сиха ба. Тхьовра хьалхагӀа, дий хьона, хӀанз дола белхаш дацар. ТӀаккха мукъа волаш воацаш хул, сиха машенашца дӀа-хьа лел. Цхьаннахьа дӀаараваьнна, цхьа юккъера моттиг яле, масала, кафе, столовая яле, сиха хӀама кхалла езаш хьавале. ТӀаккха цигача новкъост лаха а, нах балха тӀара тӀера баха а, цхьа аьттув болаш боацаш хул. Цигача Ӏохайна саг ва шийна хоза эздий Ӏохайна, ший эздий хоза хӀама эцача наха бехк баккха йиш яц. Но хоза даре, чам болаш даре, цхьа тоаба хоза вӀашагӀкхийтта, дий хьона, хоза, дий хьона, Ӏохайша хоза, болх цхьана хьабар чӀоагӀа беркате хоза да. ГӀулакх деш вола саг къаьстта хоржаш хиннав шу тӀа. Ховш вар, бехк лорабеш вар, фусам-даьй а хьаьший а лоархӀам лакхбергбар. ЗӀамига вале а, воккха вале а, декхар долаш санна, из кхоачашдеш хиннад шийна тӀадиллачо. Вай цига бехке хьаьший хьабаьхкача, цу шун, шу оттаде, цу истола гӀулакх де, хӀанз тха кош кӀезига белгалбаьнна кегий нах ба. ГӀулакхара тӀабувхаш бола гӀирса, тӀаккха сел хана зӀамига а боацаш, уж белгалонаш хьалха дикка чӀоагӀа хьа а хьекха, уж бага баха хул уж нах. ДӀаволавалалехьа цас. Тха вар, дий хьона, тайпара даь-воша, Шадыжев Саварбик яхаш вар, Дала гешт долда цох, дика белхаш тхона хьаькъале саг вар из. Саварбик дехьа улица вахар тхо, Наьсар-Керте. Цу хана телефонаш яцар. Цо ший цига хьаьший боахача хана белгала саг Ӏовайтар тха нана йолча. Тха да вацар, со цӀагӀа воккха вар иштта. Из къинтӀера а яьккхай, дий хьона, Мухьаммад, везар сона Ӏовайтаре, иштта бехке нах боагӀа тхона цига, аьле. Цхьа хӀама хийтта хургда-кх цунна со, дий хьона. ТӀаккха цу кертера дар вай фусам-даьй болх малагӀа ба, Цу хьаьшашта тоам бар. Цар самукъадаккхар, шийна из дӀа мел кхоач. ТӀаккха цу истола гӀулакх де, из болх дӀабахьа безаш волаш вола саг, сабаре волаш, хьаькъале волаш, ше фу дувц ховш, хьанна фу эш ховш, маца мичахьара хьаннгара дӀаволавала веза ховш, из хӀама хувца езий, яйхар хьатӀаяь езий, из маца де деза ховш, хьанехк хьавел ер дел, хьанехк ер дӀахувцал, цкъа а, шозза, кхозза, диъазза ала дезаш вале, из кегаденна хул из гӀулакх. Тайп-тайпара дулх оттаду гӀалгӀаша шу тӀа: маскал, котам, устагӀа дулх. Цу массадолчул эзделагӀа лоархӀ устагӀа дулх. Из да корта, накха, дими. Иштта бехкеча хьаьшашта хьалхашка оттадеш хиннад из. Из чӀоагӀа лоархӀаме а сий долаш гӀулакх да, фусам-даьшта а, хьаьшашта а тоам беш. Вай чӀоагӀа хоза Ӏадат да укх Къилбаседа Кавказе бахача наха, дукхане да уж, но хӀаьта вай белгалонаш йолаш цу юкъе цхьацца белхаш да. Вай хоза, дий хьона, шоӀ а оттаяь, кийчдаь, йисте бала боалача хана, устагӀа корта хоза тоабаь, кийчбе безача тайпара буха а баь, думи, накхи духьал хьо. Тхьовра хьалхагӀа-м моллагӀа кӀезига, дий хьона, хьаунда ваьнна кӀаьнк устагӀа урс хьакха, из дӀа цхьалхабаккха, уж маьженаш, дий хьона, юхе езача тайпара юхе ховш хулар. ХӀанз из кӀезига юхадаьннад из хӀама. ТӀаккха из корта, дий хьона, ларга а, марца а, буха бе а, цунах гаржигаш хьаяха, из кӀалхара мочхал дика тоха дезаш дац, урсаца, дий хьона, хьадоаккхалва цун кӀалхара мочхал. Из лакхера гарга, дий хьона, цун хьалхашкара муцар хоза дӀа а яьккхе, ийрча цӀи йоаккхаш, тӀаккха дукха детташ, цкъа тийха. Юкъе ши гарга яьккхе, из хьоа, дий хьона, ӀогӀоргбоацаш, из хьавӀашкабиле, къалнаха хоза тай хӀама дӀадахьош, дий хьона, кхы оал из. ДӀахьоча хана шорттига хоза хьа а бийле, дий хьона. Из лерхӀаме хӀама да, из тхьамада, цун новкъосташка лакхача лерхӀама хӀама да из. ТӀаккха из болх бицбалийта йиш яц. ХӀанз массадола хӀама тика тӀа хьаэца аьле оал, хьалтӀамаш хьаэ тика чу йоаккхаш я йоах. Цхьа кӀезига эхь долаш хӀама да из. Хов сона из аттале, кхалнах балха боахк, цӀагӀа мукъа боацаш ба, хӀанз дукха кхалнах белхашта ба, лакха белхашта ба. ТӀаккха таро хила чуболхача хана дӀачуэтте хьаэц цар из. ТӀаккха шоай цӀагӀара йиӀигаш дезал Ӏомабе вӀаштӀехьдаргдац цар. Из хӀама дӀаӀом, дӀахьеха деза, хӀана аьлча из йиӀиг маьре яха езаш я кхоана, цхьаннахьа наьха нус хургья из, цхьанне сесаг хургья из, тӀаккха цун ший дезал хургба. Динца даргдоацаш, Ӏомадича даргдоацаш дола хӀамаш дӀа ца хьехаш даргдац вай. Кегийча наха хьеха деза, мехкарашта хьеха деза, хӀана аьлча из вай кхоане я из. ЧӀоагӀа уйла а еш, сакхетам дӀатӀабахийта езаш хӀама да из. Цу кертаца дувзаденна хӀама, думийца дувзаденна долаш дола хӀама, из фу кхача ба аьлча, саг из биа а биа, вузаргволаш кхача бац. Цу хьабаьхкача наха лерхӀам белга дӀахьокхаш а, уж, дий хьона, бехке болаш, фусам-дас лерхӀаш хьаьший белга дӀабелгалдоаккх цо цкъа лата. ТӀаккха, дий хьона, цу наха кхета кӀезига маьжен цу наха хьа а яьккхе шийна урсаца, е гӀулакх деш воацаш волча зӀамига саго хьа а яьккхе дӀадухьал хьо. Е цхьаболча боккхийча наха тхьовра къаьна Ӏодара хьалхашка Ӏооттабе шийна урсаца, дий хьона, Ӏо а баьккхе, ше хьабоаккхар. Юхе вахачунна дӀачубулар. Кегийча наха лоа эгӀа бачарна Ӏобахьийтар яьле оалар. Массане цун цу тӀара беркат эцаргдолаш. Массане дӀакхоачаргдолаш, массане беркат эцаргдолаш. ХӀана аьлча тхьамада цу истола тӀа багӀаш болча ший новкъостий дагара хила веза. Со, масала, тахан кӀезига хьаькъала эшаш волаш, со магӀа нийсволча, из сона хьалхашка из шаккхе дакъа Ӏооттача, дий хьона, хӀаа, дика дегӀаца низ болаш вола саго ба из, кхы дукха хӀама яц цига чу. Но из хоза гӀулакх, фусам-дас хьатӀаэна долаш дола хоза гӀулакх юхе бахачарна, ура латтачарна массандаь даха дӀа мишта дӀадахьа деза, дӀахьокха деза-кх хьаькъале болаш мах бахаш болча наха. Масса йола оагӀув фусаме ший сий доаккхаш да-кх из. Уж шуъ, дий хьона, дизза хургдолаш, хила дезача тайпара. ЦӀагӀа Ӏуйран-сайран марта пхьор деш, дас дезала Ӏомаду, бӀарга а дайт, шу тӀа мишта вагӀа веза. ДӀахо сагӀа де чухьоалчагӀа цар из леладергда, цу гӀулакхашца хьакхашта а болба. Дезал гаргагӀа хургболаш, уж тӀаувза беза, царца дукхагӀа ха йоаккхаш. ТӀаккха цар кхетам лакхлургба, геттара дика ца хой, шоай фу леладе деза ховргда. Бусалба дино ший тайпара йоах цу хӀамах. Ну, вай гӀалгӀай да, вай дай иман диллалехь хьалхагӀа дукхагӀа мел долаш дола гӀулакх бусалба дина шариӀата тоам беш хиннад. ТӀаккха кӀоарга маӀан долаш да цу даьша вайна тахан хьадайта долаш дола хӀама, хӀанз дӀаоалаш мо хӀама дац из. ХӀара хӀама Ӏа дӀатахкачул тӀехьагӀа бӀарчча книжка язде йиш йолаш чулоацам болаш да из. Бехкеча сагаца, даьца а, наьнаца а дезала цхьана Ӏо ца ховшар. Кхыча фусамера саг вале-м хаьдда а ма дий. Духхьал хьай цӀен юкъе, хьай дезала юкъе саг йоалаяь, цун дезал хьа а хинна, уже из хьа воккха хинначул тӀехьагӀа, воккхагӀвар даьца Ӏохов, къамаьл дувц, дагавоал, наьха саг веце. ЗӀамагӀвараш ховшац. Наьна-воша вале, даь-воша вале, бехке даь-новкъост вале, кхыча махорах гаргара саг вале, из хьа цӀагӀа вагӀача хана, из Ӏохайча, шо тӀа уж багӀача хана, хьа дезалхо мича Ӏохар? Цу шо тӀа. Цу цӀагӀа Ӏоха йиш яц. Цхьа дош ала йиш яц. Юххе хьа урал атташ, царна эшаш дола гӀулакхага хьожа-хьожаш, цар фу йоах хьожаш, цхьацца шоашта, дий хьона, тӀехьленна накъадаргдолаш хӀама хьаэцаш, оаха иштта дора. ВаллахӀи, са хилац царна урал атта язда ма хилар со. Со тхьовра хьалха баьгӀа къонахий, тха да Зикри Зерта лелаш саг вар. ТӀаккха, иштта, кхо даь-веший дий, цун даь-веший къонгаш бар тха, дий хьона, иштта кегийча наьха хӀама доаллаш. ВаллахӀи, царна со гӀулакх деш латташ хилча, са мукъа ма доаллар со. Масса йолаш йолча хана цу боккхийча наха юкъе хиннав со, чӀоагӀа чам болаш хиннав. Е, дий хьона, наьна-вешийца, даь-вешийца, е хьа цӀен саг Ӏо ца хар, цхьаьнга волча хана даьца Ӏо ца хар, царна юкъера лерхӀам лакхача боарамах доазол тӀа латтийташ да из. Саг хьакхашта ца воаккхаш да из. Цунгара гӀалат ца дошташ да из. Ше Ӏоха йиш еце, цо кхетаргда кхыдола хьакхашта хӀамаш леладе бокъо йоацилга укх махорах нахаца. ХӀанз дӀахьеха дезаш, хӀанз, дий хьона, кегийча наха дӀабелгалдаха дезаш хӀамаш да. Цхьайолча фусамашка кулг е уйла дӀа ца кхачар дале а, цхьацца хӀама дус ледар. ХӀаьта шу тӀа вагӀачо зув из. Е цхьа хӀама Ӏооттаде диц дале а, оттабу берх е чай шийла дале а, нийслу цу тайпа хӀамаш. Из гучадаьлча фусам-даьшта новкъа хулаш, кхоачаш ца хинна гӀулакх дагадоалаш хул. ХӀаьта хьаьший а тайп-тайпара ба, кхетадеш а, ца кхетадеш а. Мича беса дале а, кхоачам боацар а ледарло а я из. Ши-ши мах боацаш дола кӀезигача хӀамах вайна юкъе дукха халахетараш лелаш хӀамаш да. ХӀанз Ӏа денна хаттар чӀоагӀа кӀоарга чулоацам болаш да. Цу хьакъехьа дукха вайна, вайга хьадаьхка хӀамаш да. Овлияашкара даьхка да, тӀарикъата хьалха латташ болча. Хьай веший гӀалатонаш ма лехалахь, воша воацаш вусаргва хьо, аьннад из хаттарчо. ТӀаккха Дала аьннад йоах, вай дийшача Ӏаламнаха вайга хьадувцаш да. Хьай бусалба веший гӀалат Ӏа дӀахьулдой, хьайна гучадаьнна долаш да. Кхоана къематдийнахьа хьа гӀалатонаш Ӏа дӀахьулдергда хьона, аьнна. ТӀаккха мел чӀоагӀа къахетам ба из. Из зулам, из во хӀама, из талхагӀа хӀама халкъа юкъе хьа ца далар да из дунен чу. Кхоана Дала хьона кхы цунах бергболаш бола иззал маьл, пайда болаш хӀама да из. ТӀаккха вай даьша массахана яхад, из хьа гего яхаш деш вола саг е, цунгара гӀалат лег, цу наьха хӀаман кӀийлен вагӀаш вола саг вий, цо хул, цо ховш бӀарг кхеташ хул, овлияаш мичад вай, гӀалаталах лорадаь дац вай, вай нах да-кх вай. Вайгара гӀалат дала тарлу. Но хьаькъале волаш вола саг шийна бӀаргадайча, бӀарг ца гайча санна дутаргда цо цкъа лата. ШоллагӀа лата, дий хьона, наха юкъе бехк ца боаккхаш, наха юкъе из хьо ца деш, дӀаараваьлча ший аьттув бале, гӀулакх деш латташ зӀамсагара из, масала, даьнна дале, хьатӀавийха, хьанехк, сай воӀ мо сона дукха веза хьо, Дала воахаве хьо, хоза гӀулакх долаш даь ва хьо. Е хӀама иштта хила деза хьона. Хьаькъал дӀа ца кхоачаш дале, иштта нийслу ер, хьа гӀана волча хана согара дийнад хьона, сона иштта хьехам бар хьона. ХӀанз а тӀехьа иштта сайна хьехам баь нах дукха баьд сона, аьнна, хоза де йиш йолаш да цо из. Е цу тӀа вагӀаш а да аьнна, вай кӀаьнк хьо леладу, ер иштта хӀама дац, хьа чийла хӀана я хьа, аьнна, ийрча къамаьл де йиш йолаш ва из. ТӀаккха ший боарам ба цо дӀахьокхар тӀаккха. Ший хьаькъал да цо уже гучадоаккхар. Уже ши гӀалатло хул цох. ЧӀоагӀа новкъа ма хулий из? Новкъа хул, наха юкъе аьлча да хул, цхьа юхьмараш йоагаеш хул из. Цудухьа масса долаш долча хӀамана хьаькъали хьикмати де деза. Хоастам ба-кх Дала, вай дай хьаькъал долаш хиннаб, денал долаш хиннаб, яхь йолаш хиннаб, камаьрша хиннаб. Тахан хӀанз оаш телевидене болх беш ма дий шо. Е мо дола хӀамаш хьакерда доахаш. Со-м кхы Ӏаяха кӀоарга хӀама ховш саг вацар, укх вай мехка дикка кӀоарга е болх бовза а бовзаш, наха юкъе доаллаш дола хӀама лакха довза долаш дукха нах ба, алхьамдулиллахӀ, болаш, царца чам болаш ба. ТӀаккха дика ховр хьа а вехаш, кӀезига наха дӀахьехам байташ, е болх бар чӀоагӀа маьлехьа да, АллахӀ раьза хилва шоана. Къаман сийле гойтар, цун сий дола оамалаш я. До ца дойташ лорадаьр накъадаргда тӀехьен, цар кхы а совдоаккхаш, дӀахо дӀахьоргда. Эггара хьалха вай лорабе безар, вай теркам дӀатӀабахийта безар, вай дӀабувцаш бола гӀалгӀай мотт ба. Цу меттаца дувзаденна да хӀанз вай дийца шу, вай тӀабувхаш бола гӀирс, вай Ӏоязъеш йола, вай наькъе болаш болча гӀалгӀаша Ӏоязъеш бола гӀалгӀайча меттала йолаш йола байташ. ХӀана аьлча цунца дувзаденна да из. Тхьовра Ӏа хьа мел доаладаь къамаьл. Иштта вагӀар, хьанехк, из-м варий хьо гӀалгӀа яхар, е цул лакхе доаладаь долаш дола кицаш гӀалгӀай меттала ма дий уж, гӀалгӀашца дувзаденна да уж. ТӀаккха халхар, иллеш, беш бола мукъам, хьа къамаца бувзабенна долаш дола хӀама хилча, эрсаша оал национальная культурная идентичность. Белггала гӀалгӀай хӀама да ер аьнна, довза а довзаш, дукха хӀамаш да-кх вай къаман. Иштта вай мо кхыдола къамаш да, из вайна хьабӀаргадайча, тӀадувхар дале, халхар дале, укх къаман нах ба-кх вай аьле оал. Цудухьа из гӀалгӀай къаман белгалонаш цхьаккхача хӀамах, дий хьона, гӀел ялийта, лакха ялийта, дӀаялийта йиш яц. Эггара чӀоагӀагӀа, эггара боча хила безаш бар вай дӀабувцаш бола гӀалгӀай мотт ба. Из вай, дий хьона, лакхача лагӀа тӀа латташ хуле, йиха мел дисар къаьга дика хургда вай. ХӀара сага декхар да дунен чу ше вахаш, шийна тӀехьа беркате лорадитар. Цо дийцачох, леладаьчох бусараш пайда эца болаш. Цу тайпа вахар зехьа хургдац, хӀана аьлча кӀезига е дукха дакъа лаьца, къаман гӀулакх тоадеш, къахьийга вахар да из.